Үтүө күнүн, мин атым Акуу Арина, мин алта саастаахпын, мин Мичил детсадка сылдьабын. Мин эһиэхэ сахалыы остуоруйаны кэпсиэм. Ыт хайдах иччитин булбутун. Былыыр-былыр ыт соҕотох олорбут. Кини тыаҕа соҕотох олорор этэ. Иччини көрдүөҕүн баҕарбыт, хаһаайын Ыт барбыт-барбыт, куобаҕы көрсүбүт, «Куобах, куобах, иккиэн олоробут доо» диэбит ыт. Куобах «Иккиэн олоруохха даҕаны» хараҕа буолбут, куобах утуйбут, хата ыт сыппыт, үүрэн таҕыспыт, куобах куттаммыт аҕай, «Тоҕо үүрэҕиний» диэбит куобах, «Биһигини Бөрө истэн баран сиэн киһиэхэ дии диэбит куобах, ыт иһинэн санаабыт: «Ээ, куобах наһаа куттаҕас дии, бөрөнү көрдүү барыам» Куобах куобаҕы ыт барҕан баран бөрөнү көрдүү барбыт, барбыт-барбыт бөрөнү көрсүбүт: «Бөрө-бөрө, иккиэн олоробут доо» диэбит ыт, «Бөрө» диэбит, «Иккиэн олоруохха даҕаны» диэбит, хараҕа буолбут, ыт сыппыт, оттон бөрө утуйбут, үүрэн таҕыспыт ыт Бөрө куттаммыт аҕай эппит бөрө: «Тоҕо наһаа үүрэҕиний, биһитини эһээ бухатыыр сиэн киһиэхэ дии» ыт иһинэн санаабыт: «Ээ, бөрө эмиэ куттаҕас эбит дии, эһээ бухатыыр куттаҕас буотах ини» Бөрөнү хаалларан баран ыт барбыт Барбыт-барбыт эһээни бухатыыры көрбүт: «Эһээ, эһээ, бухатыыр, иккиэн олоробут доо» диэбит. «Иккиэн олоруохха даҕаны» диэбит эһээ. Иккиэн ыттаах эһээ иккиэн сылдьыбыттар. Түүн буолбут, эһээ утуйбут, ыт сыппыт, үүрэн таҕыспыт. Ыт Эһээ соһуйбут аҕай: «Тоҕо үөрэҕиний, биһитини киһи кэлэн баран ытаа иһиэҕэ дии» ыт иһинэн санаабыт: «Ээ, эһээ эмиэ куттаҕас эбит дии, киһини көрдүү барыам, кини куттаҕас буотах ини» диэбит. Эһээни хаалларан баран барбыт. Барбыт-барбыт булбатах Олорбут уонна көрбут киһи хаама сылдьар. Киһи-киһи иккиэн олорбут дуо диэбит ыт. Киһи диэбит иккиэн олоруохха даҕаны. Ыттаах киһи иккиэн олорбуттар. Түүн буолбут, киһи утуйбут, ыт сыппыт, үүрэн таҕыспыт. Ыт наадыйбат, киһи наадыйбатах. Ыт өссө күүскэ үүрбүт, киһи турбут. Ээ, аччыктаабыккын даа, аһаа, киһиэхэ утуйарга мэһэйдээмэ, диэбит киһи. Ыт аһаан баран утуйбут. Остуоруйам бүттэ.